24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di 25 por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un felis merdia, un felis djamars, awe 22 di juli 2025, aki na 90 Grado bo kompas den noticia. Unda nos bai trece tur e noticianan di mas relevante na un solo lugar. Temanan educativo, temanan positivo tambe. Paso semper nos ke inclui e positivismo den bo dia. Corda bo por WhatsApp mi na 568 9000. Bo por follow nos ariba Facebook, Instagram y tambe bo ta haya nos riba cable canal 432. Hasi bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa un gym nobo, un estilo nobo, cu ora cu ainda bo por y mi sa cu bo kier pa bo cumpli cu bo meta di bo curpa, bo tin cu pasa na Cuts and Curves kende ta habri te cu dies or di anochi. Manera boso sa, nan tin diferente sucursal na Aruba. Pero principalmente esun nobo cu ta keda na e retonde di Paperclip. Einan bo ta pasa, nan tin mashinnan nobo, nan tin tambe lesnan di grupo cu hopi energia y loke mas nos gusta, un bon pakete pa bo cartera. Pasa einan na Cuts and Curves y disfruta di esaki. Si bo tin hamber, sa ke ta e ora unda cu nos tur ta haña hamber, djesosora y merdia, pasa na Subway caminda bo por arma bo pan. Saludabel, ke balans perfecto di proteina y berdura. Fresco, saludabel, bo mes ta scoge con cu bo kier, aynan na Subway. Y tambe, buscando un lugar pa come na Noord, eynan na Playa Linda Resort, na Palm Beach, bo ta haya Garden Fresh, caminda cu nan tin breakfast, lunch y dinner, habri di ocho di mainta te cu nuebe or di anochi, y disfruta di nan Garden Fresh Meal plan cu Gigi to go pa bo di haña esaki te na bo cas of na bo oficina. Y laga nos cuminsa di biasen aki cu nos titularnan di awe. Ami ta Jennery Dirks. E fraccion di PPA a dialoga cu sector sindacal y comercial riba preocupacionnan tocante Rijkswet. E sindicato SEPA ta lamenta falta di transparencia den e negociacionnan aki. Y tambe SADA ta bisa cu nan no ta contra camera den seccion di bishita na aeropuerto. Y tambe di internacional nos tin un update tocante e caso di Brian Kohberger. Bo sa quién esaki ta y ki cultura la haci? Y tambe na Filipinas tin inundacionnan grandi. Nos lo baha un update tocante con esaki ta bayendo. Y tambe un abusador sexual di menornan di edad a ser deteni na Medellin, un persona busca pa Interpol. Nos ta bay tin nos seccion educativo, nos ta bay tambe tin nos seccion positivo, que ta pendiente pa esaki ta uno um, cu bo no ta bay spera. Bo no ta bay spera cu esaki ta bay ta esun positivo. Pero mi ta sigur ku bo ta bai gust'el. I tambe nos ta bai tin un entrevista live awe den studio. Manera nos a menshoná ayera i algun dia pasá, nos ta bai tin un entrevista ku New India Assurance. Mi ta bai splika bo kiko tur i dikon esaki ta interesá bo, pasobra bo no kere òf no, tin un seguro ta yuda bo ku bo pas mental. Asina keda pendiente pasobra e entrevista ta bai kuminsá aki rato. Y comenzando cu nos prome noticia, e fraccion di partido PPA a tene un dialogo constructivo cu mayoria di e sindicatonan na Aruba, abordando preocupacionnan vigente den comunidad tocante e propuesta di Rijkswet. Tambe a tuma lugar algun siman pasa un reunion entre PPA y representante di e gremio comercial cu tambe a ekspresá nan inkietut. Komo frakshon nos a manda un karta pa gobièrnu for di final di yanüari, ke men mas ku sinku luna pasá kaba i ainda nos no a haña e reunion públiko aki pa por duna informashon na komunidat di Aruba ariba un diskushon asina importante, un diskushon ku tin mas ku sinku aña andando, pero ku aparentemente manera ku gobièrnu mes a mustra nos den un reunion porta será ku den di tres kuartal di e aña aki lo mester presentá un proposishon na Konseho di Minister di Reino i awe na yüli, praktikamente drentando ougùstus kaba, ainda no tin un draft riba mesa pa wòrdu diskutí ku ningun hende. I p'esei awe nos a haña nesesidat komo frakshon di PPA pa reuní ku sindikatonan tambe, duna nan e oportunidat pa haña informashon ku no ta bes ta wòrdu transmití na un forma habrí democraticamente di parti gobierno ni cu parlamento. Parlamento ta recientemente apenas a haya un reunion porta cera caminda cu na nivel bayame ambtelijk a bin cu un presentacion. Di kiko na e momentonan aki ta wordo ta kombersá, negoshá ku Hulanda na nivel ambtelijk, pero ora nos a mira naturalmente e trayekto ku ainda mester sigui promé ku esaki wordo aprobá den Tweede Kamer i den Parlamento di Aruba e aña aki ainda, nos ta mira ku ya kaba, manera mi a bisa, den di tres kuartal di aña aki e tin ku bai Konseho di Minister di Reino pa wordo aprobá i pa dje forma ei e por kana su kaminda pa por bai yega e ora na Tweede Kamer. Finalmente na Parlamento di Aruba. E lider di fraccion di partido PPA a expresa preocupacion, particularmente den relacion cu e desaroyo di e propuesta di Rijkswet. Segun e parlamentario, e democracia y autonomia di nos pais, cu nos grandenan a lucha tanto p'e, ta actualmente na peliger. Nos ta preocupa, nos a bisa caba hopi bes cu e democracia di pais Aruba, democracia parlamentario, e autonomia di nos pais cu tanto a wordo lucha, bringa p'e, discuti p'e, pa nos ta e pais cu nos ta awe, pa nos ta e bas den nos mes cas, manera cu el a wordo yama den e lucha den añanan cuarenta, cu a wordo concretisa den Status Aparte despues y eliminacion di e fecha di independencia. Esaki naturalmente ta un menasa directo pa intervencion den e caso aki, e forma cu Hulanda ke haci esaki den un Rijkswet, mientras cu nos tin nos leynan local cu nos por duna e mesun siguransanan na gobierno di Reino, cu nos por compromete nos mes a base di e normanan cu conhuntamente cu IMF a wordo determina cu esnan cu ta mas passend den e caso aki pa nos pais y nos ta kere cu esaki eigenlijk e yamada pa un frente nacional manera cu PPA semper a papia riba dje a conduci cu nos a tuma e iniciativa, nos a tuma manera ta bisa e cabuya pa por cunsa trece tur hende hunto pa duna informacion y pa nos realisa cu nos no ta bay warda cinco pa diesdos ora tin cu teken bay de kruisje pa Parlamento tu di Aruba tuma un desishon. Sèptèmber benidero ta bai un delegashon IPCO kaminda ku agendapunt ta e parti di Rijksministerraad, siendo ku den e mesun dianan ei praktikamente mester entregá e lei tambe na Konseho di Minister di Reino i sinembargo awor akinan den reses akinan na Aruba ku ta terminá te na mei di ougùstùs, ke men un par di siman. Promé ku bai Hulanda i nos a haya tabata nesesario pa nos si en todo kaso komo frakshon por haña e pensamentu i interkambiá naturalmente ariba e kondishonnan aki ku a wòrdu hinká te ku awor aki nan ku ainda nos no a haya draft di loke ta bira Rijkswet pero ku si tin un meta un tema pa kual e mester wòrdu pasá un deadline ku e mester wòrdu pasá den e promé òf di tres kuartal dje aña aki den Konseho di Reino di Ministersnan. I pa dje forma ei ku e kane kamindanan na e diferente institutonan. Di otro notisia tambe, SEPA ta un di sindikatonan ku a tuma parti den e reunion resiente i nan a diskutí e seriedat di e tema di Rijkswet i e posibel konsekuensianan pa Aruba. Representante di SEPA a enfatisá ku nan posishon riba e Rijkswet ta kla i konosí kaba. Nos posishon riba esaki ta konosí kaba. Nos ta kere ku ta di, na promé lugá nos tin bisa ta di lamentá ku segun e informashon ku awor kinan na ya pa sèptèmber tin dokumento aki tin ku wòrdu presentá i te ainda no tin un, ban bisa un diálogo, no tin un interkambio di informashon i di posishon ku gremionan, tantu gremionan komersial i komo sindikal. E tema aki naturalmente ta hopi importante pero e hopi fastioso, e ta un momento hopi fastioso ku nos tin ku pasa over di djele, pero pa esaki lo mas importante ta pa tin un loke nos ta yama draagvlak di di henter nos komunidat. Nos tambe ta duda ku hopi dje informashon aki ta konosí pa nos komunidat, tur hende ta ketu riba e tema aki, pero na final bo ta wak un parti hopi importante, unu. E echo ku nos outonomia dia pa dia ta keda bira un palabra men di bisa ariba sus mes, hopi swak tambe, pero lokual ku pa seba tabata importante ta ku nos ta papia tambe di e derecho di un pueblo pa outodeterminashon i esaki no ta wòrdu menshoná, esaki ta bai wòrdu kitá kompletamente si bo wak e desaroyo i si ku ta tumando lugá i si en bèrdat pais Aruba bai di akuerdo ku tur lokual ku tin riba mesa den momentunan aki. Un sierto momento toch ta tin envolvimiento of ta tin informacion. ku ta wòrdu doná di kiko ta e desaroyonan, di kon e diferente raportahenan sta pasa. Despues di esaki esei a bira hopi kasi nulo i awor e kinan nos ta sinti esei tambe. I awor e kinan si bo ta wak ya nos tin periodo nos dilanti ku dri i nan mes ta importa, ta importante pa nos wak pa nos realisa ku sèptèmber tin nan mes. Parlamento tin un reses tambe i kaminda e orinan di via e kanal i nan tampoko no tin muchu informashon ku ta biniendo afó, pero muchu ménos via organisashonnan sindikal òf komo partnernan sosial kaminda ku e temanan aki semper nos a boga pa e diskushonnan ta tuma lugar na na den un diálogo na unda tur hende ta ta partisipá i tur e informashonnan ta den un forma transparente ta bin riba mesa i pa un desishon por wòrdu tumá ku na inda ku henter un pueblo por kana ta komprondé i por karga esaki tambe. Representante di sindikato SEPA Magali Brito ta sigui ekspresá preokupashon profundo tokante manera ku e negosiashonnan rònt di e Rijkswet ta wòrdu manehá. Segun señora Brito e proseso ta karakterisá pa un tipo di silensio stratégiko. En si mi ta kere ku nos ta laat den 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 awor ki nan si bo wak e echo ku tin tin ku entrega e raportahe di Q tres nos tin ku bisa ku ya nos ta laat kaba pa pa informa komunidat. Di otro banda ken di manera ta bisa ta ta bai tuma e desishonnan pa pais Aruba den momentonan importante aki nan no ta konosí. Gobièrnu ta disidí si ta bai hasi riba su mes su so atrobe lo ta kos ku algu ku nos a kritiká den pasado i nos ta kritiká den momento aki ku esaki no por. Momentonan ku den historia ta hunga un ròl hopi importante pasobra nos tin ku bai bèk na kiko a kondusí ku nos tin nos outonomia i nos tin e derecho pa di outodeterminashon pero di otro banda awor e kinanan despues di por bisa sinku aña na ku unda nos a wòrdu asotá pa un krísis hopi pisá mes i a afektá tambe e pais i ku a hasi ku nos ta na e momentu aki unda nos ta. Ta dos momentunan ku hopi importante pa nos por analisá e direkshon ku nos kier bai komo pais Aruba. I si nos mester laga bai atrobe kaminda ku sinku aña pasá a kore tun bai den un direkshon kaminda ku niun hende no sa i no ta tin draagvlak i apesar ku tabatin preshon e momento ei ku por ta komprendibel e preshon ku a kousa ku mester a kore firma, awor di kinanan ta awor di kinan tin un silensio i i ta gewoon simplemente wara dianan pasa pa e ora einanan pa no krea e draagvlak ei ku ta nesesario den un momento hopi krusial pa pais Aruba. Plaka ta un ròl hopi importante, nos ta sinti ku tin un un grupo laga nos bisa ku ta bisa. Ya, con tal cu nos haya placa, laga nos entrega nos autonomia y y nos derecho di autodeterminacion. Ta netamente pasobra cu bo ta mira cu nan no sa, nan no ta ta parti dje lucha e tempo eynan. P'esey ta importante pa bo ta conoce bo historia, pa ki unda bo ta y pakico nos a yega na unda nos ta na e momentonan aki. Pa sepa mes autonomia of e placa cu nos ta mester? Pa anos autonomia y derecho di autodeterminacion ta hopi importante. Y tambe sindicato di polis, esta spa, cu tambe tabata presente den e dialogo, a lamenta cu den hopi caso gobierno di Aruba ta tende, tin e tendencia pa tuma decisionnan importante prome y solamente despues comparti informacion cu e pueblo y su representante sin un proceso di consulta o dialogo. Anto puntonan di atencion bo por bisa pa nos papia tocante locual gobierno ta bezig cune cual cu hopi hende no ta na altura. E ta ta un. Momento hopi informativo. Mi mes lo tin cu bay bek riba e puntonan pa wak nan mas profundamente, pero bo por bisa ta puntonan cu ta di sumamente importancia tocante nos Rijkswet y practicamente bo bisa tocante onderwerp e tabata. Den e banda cu nos ta hay e presentatie vooraf, laga nos yama asina, ey lo ta ta hopi interesante pasobra hopi biaha gobierno di Aruba, Ta trece informacionnan te na ultimo momento cual cu bo tin cu yega mane gulie anto that's it sigui cune pasobra bo no ta hay oportunidad ni di pasa riba dje ni sa kico ta toca e topico y asina ey nan ta tuma nan decision y e ta worde ehecuta sin practicamente nos por sa algo tocante e topico. Ki ta e deseo di spa? Well e deseo ta pa nos por. ta betrokken den tur kos pa asina ei nos por tin zeggenschap den un manera of otro paso e no ta nos di spa ta pa nos miembronan di polis pero nos miembronan di polis tambe ta parti di comunidad di Aruba y tambe mi ta kere nan mester tin e derecho di por sa con e futuro di nos isla ta bay. Esei ta presidente di sindicato spa Rodney Solognier. Y recordando bo tambe, oyente, cu bo por pasa disfruta di bo pisca local fresco fresco na Anchor Fish, cu ta keda net dilanti terminal di crucero. Como local bo ta ricibi 25% di descuento riba full bo cuenta. Y si bo bisa e waiter cu bo a scucha 90 grado, bo ta haya un pan bati asa cu keshi gratis acerca. Dus cu ora pasa enan na Anchor Fish for di diesuno di mainta te cu ochor di anochi. Y pa tur e coffee lovers nan, mi sa cu abo tambe ta un coffee lover, manera ami cu mi cu mi producer Karina aki denan, nos semper ta gusta pasa na coffee break pa asina nos por haya nos coffee fresco. Ya cu coffee break Ta un di esunnan ku tin e mashinnan ku nan mes por roast nan kòfi pa bo. Dus nan ta roast e, prepar'é pa bo i bo por buska esaki na final di Kaya Grandi. Pasa einan, nan tambe tin un menu di diferente pasaboka, di breakfast, bo por sinta paden, bo por sinta pafó, pero asina bo por disfruta di un bon breakfast, di un bon lunch ku bo mes of sea den famia einan na Coffee Break. Y Aruba su department store, unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di electronica pa cortina, ta Lucky Store. Y men nos a anuncia na comienzo di nos programa, nos a bisa nos ta bai tin un entrevista akinan cu New India Assurance y p'esey hunto cu mi den studio awe live nos tin Kaveri Raghunath kende ta bai papia cu nos tocante con New India Assurance por duna nos pas mental. Bon merdia, Kaveri. Danki pa ta ku nos. Bon tardi, Jennery. Danki pa e spasio. Mi ta kontento di por ta ei serka boso awe pa por papia un tiki di e produktonan di New India i kon manera pa bisa nos por brinda boso pas mental. Asina mes, awo Kaveri. Ya, hopi semper nos ta Anuncia boso como un di nos sponsornan. Nos ta keda papia tocante, mi sa menciona seguro di auto, seguro di cas, pero boso tin hopi mas pa ofrece. Conta mi. Bon, mi ta kere seguro pa bo construccion. Nos tin liability pa compania, nos tin seguro di candela, seguro di contenido. I e restonan mi ta kere bo mes a menshoná. Lokual ku si ta ta bon pa menshoná ta ku dentro di tur e paketenan ku bo ta menshoná tin hopi produkto. Dus pa outo nos tin diferente produkto, pa kas nos tin diferente produkto. Dus e ta varia di kiko tur e produktonan ku nos tin ta. Awor Kaveri, ami mes poko dia ei tabata pasando riba Kamakuri. Anto mi a bira wak, mi ta biniendo for di Casa Cultura bayendo direccion aeropuerto, mi ta wak na mi links, mi ta wak un edificio grandi, nobo, bunita. Conta mi, Esei ta di nos. Sí. Esei ta di nos. Mi a mira New India Assurance grandi, grandi skibi. Boso tin awor aki, manera bo conta mi, un aña y mei, awor cu boso a muda enanan, con esaki ta bayendo? Sí. Wel, e acogida ta hopi bon, mi ta kere, manera bo mes a bisa, bo a pasa riba e caminda, bo a wak e, anto Mi ta kere bo no ta pone hopi atencion, dor cu ta un caminda cu bo ta pasa hopi, pero mi ta kere si tur hende bira wak, nan ta bisa, ah, ata New India. Mi ta kere tambe e, e punto cu nos a haci tambe, of nos a bin, nos a dicidi di muda, ta pasobra cu nos ta hopi cerca di belastingkantoor tambe. Mi ta kere ta hopi facil tambe pa ora un hende bay registra su vehiculo di motor, e ta pasa cerca nos. Di bia nos ta ofrece tur otro producto cu nos tin tambe, pa nan cas, pa nan negoshi. Contenido, locual cu nan mester. Hopi hende gusta pasa personal, pero boso tambe tin acceso pa hende hacié diferente manera. Contami. Sigur. Nos tin un website. Nos ta hopi contento cu nos website. Nos a lanc'é un par di luna pasá, si mi no ta ekiboká. Dus nan por contact nos via nos website, via nos number di telefon, via nos email, via nos WhatsApp line. Mi ta kere mundo ta birando moderno. Unda ku nos ta purbando di hasi e informashonnan aki aksesibel i tambe komunikashon ku nos mihó ku no mester bin. Awor nos ta hopi kontento si tur hende ker bin bishitá nos, bin wak nos edifisio nobo, pero si un hende ta un tiki drùk, mi ta komprendé ku tráfiko tambe ta hopi drùk, nos ta available via tur e channelsnan ei pa komuniká ku nos i nos por regla tur kos pa bo. Den un será di wowo. Ami mes ta un hende ku mi kier bai personal pa wak e edifisio nobo. Karina tabata tei, bo ta welcome tambe. Ah, ok, great, pa mi por wak. Pero mi gusta mas manera mi ta bisa via email, hasi un yamada, anto regel e, regel e. Y manera nos a bisa, e ta algo cu ta duna bo un pas mental, pasobra bo haña bo mes den algo y nos tur lamentablemente na un momento di bo bida bo ta bay haña bo mes den algo. Bo ta bay haña bo mes cu un accident, kisas un of dos por bisa bo nunca, pero den mayoria caso bo ta haña bo mes den un accident. Kico tur ta e consecuencianan, por ehempel, di no tin un seguro, por ehempel di auto, pasobra tin diferente seguro, pero bo no tine na ordo? Bo bo mester tin un spaargeld basta grandi ora enanan pa asina bo por cubri e gastonan di e persona cu bo a ocasiona un daño na dje. Mi ta kere nos mester sinta y pensa cu e dañonan no semper ta material. Imagina cu tin un hende cu a sufri un daño, no por traha of por traha parcialmente. Mi ta kere e ta algo cu nos no ta sigui pensa mas leu pa cu esaki, pero mi ta kere cu si bo ta zorg pa bo tin bo seguronan na ordo. Mi ta kere ora e manera bo a menciona Janerey bo pas mental e ora bo sa cu e compania di seguro tin cu take care di dje pa mi. Dus mi ta encourasha tur hende paga bo seguro, verifica si bo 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 seguro ta na orde, bo papelnan ta in orde, si ta seguro di cas, un taxatierapport. Si bo a hasi kambionan grandi na bo kas, ta hopi bon pa bo informá nos. Zòrg pa bo rijbewijs ta na òrdu, bo keuringskaart ta na òrdu. Ta dolor di kabesnan ku bo no mester tin, mi ta kere, den e temponan aki. E por bai leu, e por bai leu. Mi sa di vários kaso di hendenan ku no tabatin nan seguro i el a bai. Imagina bo ta na korte. E ta para ta na korte, no? Innecesariamente. Exactamente. Awo, si ami ta interesa, pero mi tin awor aki un otro seguro, kon mi por hasi e kambio posibel? Kiko ta loke boso ta ofresé? Kambio semper ta posibel. Mi ta kere esei ta algo ku nos ta bin ta splika kaba na tur kliente. Si bo a haña un quotation, mi ta kere mayoria hende ta buska un quotation na diferente kompania. Mi ta kere ta algo normal pasobra ya ta kartera di kada hende i nan lo kier wak kiko ta lokual ku nan ta haña pa lokual ku nan ta paga. Serka nos bo por pidi un oferta vrijblijvend. Bo por bisa nos, ey boso kiko mi a haña un quotation, abosonan por yuda, boso tambe por yuda ku esaki, boso ta ofresé mesun tipo di produkto aki. Cambio ta facil, bo ta cancela, nos ta a nos ta fungi como un adviseur tambe den e caso aki, nos ta splica bo na ki momento. Por ta ora cu e vervaldatum yega, por ta ora bo ta haña un auto nobo, por ta bo ta bay traha bo cas, bo ta bay via banco, nos tambe por yuda bo, nos ta traha cu tur banco, bo ta haña un construction all risk pa cuminsa pa traha cu bo cas. Tur eseinan nos por haci pa bo, bo ta just bisa nos kico ta locual cu ta bo necesidad. I nos ta splika bo di A tot en met Z kiko mester hasi. Dus bo por hasi e kambio, bo deskuento ta algu ku mi ker splika, bo deskuento bo sa bo ta haña no claim discount ora ku bo ta kore kada aña ku bo kore tin un máksimo bo ta haña un no claim discount. Esei por wòrdu traspasá pasobra ta di bo. Dus no ta pasobra ku bo ta na un kompania anto bo ta kere ah no mi mester keda einan. No, bo por kambia, bo ta haña un karta, nos ta honra e deskuento aki. I one stop everything done and gone. Interesante, bon punto. Ta bon pa boso sa. Dus, bo descuento, New End Assurance ta honra bo y bo ta keda cune y pa asina bo por haci bo cambio. Gabriel, tin un number cu nan por contact boso? Sigur. Nos number di oficina ta cinco, 526 4800. Nos WhatsApp line ta 593 4700. Nos Email ta info at newindia dot aw i bo por subi riba nos website ku ta newindia dot aw tambe anto e riba tambe bo por haña informashon. Bo por asta hasi kalkulonan e riba tambe si bo no ker yama bo no ker manda un whatsapp tambe bo por hasi kalkulashonnan riba nos website. Pero nos whatsapp line tambe ta hasi mesun kos pa bo. Yamada si nan ta pas'é over na e departamento konserní. Anto asina ei nos ta ei pa sirbi tur hende pa e produkto ku nan ta desea i nan mester. Super fácil, hasi el e super fácil pa nos. Gabri hopi danki pa por tabata ku nos, pa por a kompartí ku nos tur loke ku New India Assurance ta ofresé. E seguro, diferente seguronan, bo por tende diferente seguro. Ami ta menciona djis un par, pero nan tin diferente seguro. Y nan ta keda riba Camacuri, edificio nobo. Por pasa y boso ta haña tur e servicio y informacion necesario. Danki. Asha, danki pa e espacio, Jenny. Mi ta spera cu pronto mi por ta bek cu boso, por ta nos por bay si tin otro preguntanan of riba productonan specifico. Pero masha masha danki pa oportunidad y pasa bishita nos. Sí, sigur. Nos ei pasa. Mi debe ser caweta. Danki, danki. Danki. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos ta back ora exacto ta 12 ora y 34. 1, 2, 3, 4. Asina mes. Si, ora cu ora bo subi caya, te guarda bo pa bo percura bo ta den comunicacion y link up cu Seitar. Creando conexion. Y tambe si bo ta sinti cu e bista cambia y e bril no ta sirbi mesun bon mas, mi ta recomenda bo pasa einan na Optica Moderna, unda cu tin bril pa tur hende y nan ta recomenda di duna bo e servicio vap vap. Haci bo cita awe mes, bay tira un bista na Optica Moderna. Nan tin diferente tipo di brilnan, tambe hopi suave pa e cartera lo bo keda. Impresioná di e kolekshon ku nan tin, di e variedat ku nan tin, pa asina bo tambe por keda kla ku bo bril, ku bo tèst i ku e bril di bo gusto pa bo òf kualkier hende di bo famia. I nos ta kontinuá ku mas notisia. Nos ta bai sigui ku nos notisianan internashonal. Aktualmente na Merka tin e kaso di Bryan Kohberger. Bryan Kohberger lo wòrdu sentensiá awe. E tin ultimo oportunidad pa duna un respuesta. Mi ta bay explica bo di kico. Als bo no a follow e noticia di Bryan Kohberger, e ta un noticia um, cu mi ta bay comparti con esaki tabata ta. Awe, durante su sentencia, Bryan Kohberger lo tin e ultimo oportunidad pa papia directamente cu corte y cu famianan di e cuatro Studiantenan di Universidat di Idaho ku el a atmití di a mata na 2022. Durante e seshon di 2 di yüli, Kohberger a evitá un huisio largo i penoso di tambe pena di morto. El a evitá esaki. dor di skohe pa deklará su mes kulpabel di e robo i asesinatonan di Ethan, Zana, Kaylee i Madison. Aunke el a konfirmá su kulpabilidat, e pregunta prinsipal ta keda, Pakiko el a hasi esaki? Ta algu ku ta keda sin respuesta, lamentabelmente. Segun lei di Idaho, Kohberger tin e derecho pa dirigí su mes na hues promé ku sentensia wòrdu imponí. Pero segun e ekspertonan legal, ta poko probabel ku e lo revelá e motibu òf mustra remordimento sikiera. Famianan di e víktima ta spera ku Kohberger por finalmente duna algu di klaridat, pero e akuerdo di aseptá kulpabilidat no ta eigenlik oblig'é pa duna ningun splikashon. Kohberger lo wòrdu sentensiá na prizon pa bida sin posibilidat di libertat kondishonal i lo pèrdè su derecho di apelá. Famianan ta sigui buska pas den un dolor ku no por wòrdu kitá. I ayanan na Filipinas inundashon grandi ta forsa miles pa evakuá miéntras otro tormenta ta aserkando. Inundashon severo, oyentenan, inundashon severo a gòlpia kapital di Filipinas, Manila, djasabra. Forsando mas ku 70 mil persona pa evakuá for di nan kas i provokando siere di skolnan i ofisinanan di gobièrnu. E situashon ta pone ta birando mas tenso pa motibu ku un otro tormenta nobo ta desaroyando serka di di e kosta. Segun Sentro Nashonal pa Maneho di Desaster, Al menos seis persona fayesé i otro seis ta desparesí despues ku tormenta tropikal Wipha a pasa bandi e pais siman pasá. E rio Marikina a subi te diesocho meter, kausando evakuashon di mas ku 23 mil residente den e área. Un otro bario, Quezon, Pasig i Caloocan, miles mas a wòrdu evakuá di einan. Den Caloocan, un señora bieu i su shofùr a wòrdu bahá Pa e koriente dje awa, mientras ku nan tabata intentando pa pasa un brug, e e koriente dje awa a a manda nan, a baha nan ful for di e brug. I aunke awa a kuminsá baha, e meteorologonan ta prevení ku e depreshon tropikal nobo lo por trese tòg mas yobida e siman aki. Dus mientras tanto, hendenan den pueblo manera Cainta ta mos por a wak ku nan ta usa kaha di styrofoam pa flota. Imagina bo diferente palo kiko ta pa nan por flota. Y Filipinas ta enfrenta mas cu 20 tormenta tropical pa aña. Cu mayor impacto riba regionnan mas pober, lamentabelmente. Segun expertonan, cambio climatico ta intensifica e tormentanan, causando mas daño y riesgo p'e bida humano. E laga nos bai pa Colombia, Medellin, Mexicano Americano deteni na Medellin pa abuso sexual di menor. Autoridadnan di Colombia a detene un ciudadano Mexicano Americano di 39 aña, Ivan Lozano, na ciudad di Medellin. Segun director general di polis, Lozano tabata ser busca caba pa autoridadnan di Merca pa crimen sexual contra menor di edad. E homber tabata parti di un red internacional dedica na exposicion sexual y distribucion di pornografia infantil via plataforma digital y tabatin contacto cu menornan via WhatsApp pa gana nan confiansa y hasta organisa encuentronan sexual. Mayornan, ojo, ojo cu esaki ta conan cu ta pasa tur dia. Tene na bista Ku ken boso yunan ta papia? Solamente riba WhatsApp, wak riba nan social medianan. Buska pa sa kiko boso yunan ta hasiendo. Vooral tin bia anochi bo ta kere bo ta drumi, nan ta lantá den nan telefon. Kontrolá esaki pasobra e ta un kos serio. Lozano, ku nos ta papiando di dje, tabatin atenshon di Interpol kaba i p'esei a keda skondí pa un tempu na Medellín. Aresto ta wòrdu tratá manera un gòlpi direkto kontra krimen organisá. Outoridatnan a entregá e hòmber aki na e fiskalia pa trámitenan di ekstradishon pa su retorno na Merka. Sekretario di Seguridat di Medellín a bisa ku na Medellín no tin refugio pa kriminal. El a bisa nos ta sigui tras di tur bandido ku ta ataká nos muchanan. I meimei di mart Colombia a detené otro tres hendenan pa e mesun motibonan aki. I e kampaña kontra eksposishon di menor Ta sigui na un nivel intensivo y p'esey mi ta keda bisa bosonan cu ki nos ta wak internacionalmente pero ta kono cu ta pasa na Aruba tambe. Pone atencion una bes mas na kico boso yunan ta bezig cune. Den e telefonnan, ku ken nan ta papia, ken ta nan amistatnan. Pasobra konan ki ta konan serio ta konan ku ta pasa tur dia lamentabelmente. I nos ta bai kontinuá ku mas notisia lokal titulá Kaso di Aiden Lanoy no por muri. Den otro desaroyo, Partido PPA a expresa nan satisfaccion cu finalmente a ricibi un contesta formal di Minister Dowers riba preguntanan presenta den Parlamento tocante e caso di Aiden de Lanoy. Segun e fraccion, e contesta di e minister ta un paso dilanti. Famia y comunidad ainda ta sinti un falta di claridad si y respuesta concreto riba loke realmente a pasa den e lamentabel caso. Laga nos scucha lider di fraccion di PPA, Otmar Oduber. Un otro topico cu nos kier a touch base riba dje awe ta e hecho cu nos ta contento cu nos a haya un contesta di Minister Dowers por fin ariba e preguntanan cu a wordo haci despues cu el a bini e vragenuur pa loke ta trata e incidente cu e hoben Aiden de Lanoy cu por cierto awe nos ta bolbe recorda pasobra nos a bisa cu nos no ta bay laga e hecho aki muri cu ya caba ta bay pa cinco luna cu no ta scuchando nada di kico ta e investigacion. Mas cu un luna y mei pa dos luna atras tur onderzoeksmateriaal, manera nos por a comprende for di Ministerio Publico mes, a bin bek for di Hulanda. Sinembargo te dia dia awe, tanto p'e famia sigur pero pa comunidad di Aruba y como miembro di Parlamento di Aruba, nos a bisa cu nos no por permiti cu un acto di e magnitud aki ta bai den un silencio profundo manera cu Ministerio Publico tine na e momentonan aki. Y p'esey cada bia cu nos haya oportunidad y nos a manda preguntanan tambe pa Minister cu nos a haya contesta, no solamente pa loke ta trata e investigacion di e incidente cu tawata tin aki caminda un hoben di diesnuebe aña ta perde su bida cu binti bala cu ta wordo dispara den su direccion, pero tambe pa percura pa nos por equipa nos cuerpo policial lo mehor cu ta posibel pa nos agentenan policial por traha den un un ambiente cu ta mas sano mentalmente pa nan mes tambe, fisicamente y naturalmente cu nos comunidad por ta sigur di e seguridad cu nan ta ofrece tambe riba nos careteranan den nos areanan publico akinan na Aruba. Mientras cu discusionnan den Parlamento a enfoca hopi riba investigacionnan di casonan serio manera esun di Aiden Lanoy, e fraccion di partido PPA ta enfatisa cu e atencion no por keda limita solamente na e aspecto investigativo. Segun e fraccion, ta esencial pa pone enfasis tambe riba e bienestar di nos polisnan. Mester duna e cuerpo policial e apoyo y e medio necesario pa nan por traha den un ambiente saludabel, mentalmente y fisicamente. Solamente pa loke ta trata e investigacion di e incidente cu tawata tin aki caminda un hoben di diesnuebe aña ta perde su bida cu binti bala cu ta wordo dispara den su direccion, pero tambe pa percura pa nos por equipa nos cuerpo policial lo mehor cu ta posibel pa nos agentenan policial por traha den un un ambiente cu ta mas sano mentalmente pa nan mes tambe, fisicamente y naturalmente cu nos comunidad por ta sigur di e seguridad cu nan ta ofrece tambe riba nos careteranan den nos areanan publico akinan na Aruba. Y den e contestanan nos por a tuma nota naturalmente di hopi contenido cu ta interesante. Mi ta gradici e minister p'e tawata habri. Minister ta sostene fraccion PPA pa loke ta trata e drug test cu mester bin pa loke ta trata e agentenan policial. Tambe nos por a mira den djele cu lamentabelmente un dje puntonan cu nos a pone hopi atencion pa loke ta trata psicologonan dentro di cuerpo policial esaki no ta ni den e organisacion opgenomen como such na e momentonan aki. Nan ta haña cierto tratamiento ora pidi externo, pero ni den e organisacion. Nos a comprende for dje minister den e contesta cu el a manda cu riba e e sugerencia y e posicion cu fraccion di PPA a pone den parlamento lo bay inclui esaki den un reorganisacion. ku tin ku bai tuma lugá den nos kuerpo polisial. Nos a puntra e minister ariba e e estado mental pa loke ta trata esnan ku ta traha na kuerpo polisial i den su kontestanan nos por sinti e preokupashon ku den momentonan aki ta sinti ku no ta hasiendo e máksimo esfuerso pa nos kuerpo, mirando ku mayoria di e trahadónan, òf polisnan den e kaso aki, ta trahando overtime i no ta permití i no ta duna espasio e ora ei pa nan tin rekreashon, pa nan pa nan por hasi deporte, pa nan por distraé nan mes manera ku lo mester ta normal, foral den un trabou di un magnitut di tanto preshon asina kinan manera esun di e kuerpo polisial i asina nos por mira un gran kantidat di puntonan tambe ku nos ta kontento meskos ku nos ta bisa ku e minister a tuma e tempu no solamente pa bin e vragenuur pero kontestá nos tambe pasobra el a bisa nos den vragenuur ke ta bin mas spesífiko el a kumpli kuné tambe el a mand'el por eskrito awe kaminda ku e minister ta bisa tambe di bai pone atenshon pa loke ta trata por ehèmpel e uso di arma di nos kuerpo polisial. Ku ta bai tin mas trainingnan, ta bai prepará naturalmente ku no ta just ora bo ta pasa e e kurso, e opleiding ta ku bo ta siña traha ku un arma i bo ta train ku un arma i despues praktikamente nunka mas ta hay oportunidat pa hasi esaki, pero ku e minister ta komprometé su mes tambe ku esaki tambe ta bai tuma lugar. Den otro noticia den relacion cu e discusion actual rond di instalacion di e camaranan den seccion di bishita na aeropuerto internacional, sindicato Salda a sali pa clarece nan posicion. Presidente Edward Maduro a indica cu e sindicato a tuma nota di varios post y comentario den medionan di prensa y redenan social. Sin embargo, e kier enfatisa Ku na ningun momento sindikato sada òf su miembronan ta kontra di e instalashon di e kameranan. Nos tin ku enfatisá i pone nadruk ku duana òf sindikato sada ni su miembronan ningun momento tabata kontra ku kamera ta wòrdu poní den e visitatieruimte. E eshu primordial ta kendenan tin e akseso pa wak e kamerabeelden. Nunka nos no ta tin eshu pa Tin camera, manera nos a bisa djobièrnè, nos mes tin añas ta bogando pa pone camera pasobra e ta garantisa e seguridad di tanto nos coleganan, miembronan di sindicato sada, pero tambe di e pasaheronan. Nos a tuma nota di comentarionan cu a wòrdu lansa, nos a wak cu tin ora bo ta wak cu hende ta bisa cu esaki ta pa garantisa pa stop abuso di poder di e ambtenarnan cu ta controla, nos ta bisa esaki. Pasaheronan, klientenan di aduana ku ta sinti ku nan derecho ta wòrdu trapá dor di un ámtenar, nan tin tur e kaminda pa entregá un keho ka na e kaminda. Esei no ta algu sekreto i algu nobo, semper e por a pasa. Netamente e kámara lo yuda pasaheronan ta sinti nan derechonan ta wòrdu trapá òf nan ta wòrdu abusá den e manera ku nan ta wòrdu tratá. Ora ku nan entregá un keho, nos por usa e kámara belnan pa wak si inderdat e kehonan aki ta fundá òf ta simplemente Kehonan infunda, cual ei pasa masha hopi mes. Dus p'e motibo ei nos tin cu pone enfasis cu nos no tin problema cu e camara, pero atrobe e beheer kendenan ta wak e camara beldenan, ta esey ta locual nos ta condena, pasobra obviamente no ta e cuerpo di aduana tin e acceso na e beldenan. Sindicato sada a expresa su descontento cu e manera cu Minister di Finanzas Geoffrey Wever, cu tambe ta e minister encarga cu duana, a maneha e situacion. Segun e sindicato e minister no a tuma contacto formal cu nan, pero en bes di esey a haci uso di copy-paste y comenta social media durante un periodo cu e minister interino ta responsabel. Nan ta kere cu ta fundamental cu minister Wever tuma contacto cu e minister interino, pasobra e manera actual no ta profesional, asina Maduro a señala. Tuma nota cu e minister di Finanzas a tuma a duna un un declaracion of el a el a copy paste locual Cuerpo di Aduana a publica riba medionan social. Nos tin ku bisa ku nos ta lamentá esaki masha hopi mes pasobra nos ta nos sa ku e no ta na Aruba, e ta den buitenland, pero e tin e contact number di Sindicato Sada, dus ke men nos ta lamentá ku el a hon simplemente kopia e teksto ku Dienst di Duana a publiká i a post e komo si fuera ta un komentario di dje persoonlijk. Anto esei pa nos ta di lamentá pasobra nos a haya hopi krítika. I hopi miembronan di e sekshon di aeropuerto a aserká nos unda ku nan ta kondená e aktitut ei, pasobra nan a puntra di biaha tambe si e minister a kontakt nos. Ya, pero lamentablemente esei no a sosodé. Normalmente ora un minister ta biaha bai di vakashon, tin un minister ku ta keda na su lugá komo un waarnemend. Te dia te awor aki nos no a tende si e minister di Finansa, señor Wever, a kontakt e waarnemend minister di señor Arthur Dowers. Di e banda ei nos no hay un aserkamiento di banda di gobièrnu pa puntra kiko ta going on. Dus e minister simplemente a bai tras di e leiding, anto esei pa nos tòg ta un tiki di kondená pasobra e minister por a tuma kontak ku nos. Manera e minister ta bisa den su publikashon e ta nan ta komprondé e preokupashon di e trahadónan di e aeropuerto. Pero obviamente e minister no a buska pa sa mihó pasobra si e no sa ku Niun hende no ta komprondé e preokupashon, pasobra e miembronan a aserká mas di un luna pasá e leiding di duana pa puntra over di e asuntu aki. E minister ta indiká ku kuerpo di aduana mes a pidi, pero di lokual nos por a komprondé for di e waarnemer direkteur di duana ku ta un desishon di e direkteur i e eks hefe di aeropuerto, pues no ta ta algu konosí pa ful e kuerpo di aduana, manera e minister a indiká den su mensahe. De otro informacion den e tempo di preparacion pa un aña nobo escolar, Fundacion pa nos Comunidad ta invita tur parti di nos sociedad pa yuda cu material escolar pa e muchanan cu ta den necesidad. Director di e fundacion, Janaika van der Biesen, a enfatisa e importancia di yuda e muchanan y e famianan cu no tin suficiente recurso pa cumpra Tur kos nesesario pa skol. E fundashon ta solisitá donashon i apoyo finansiero pa asina por duna sosten pa nos muchanan. Ta vakansi, nos ta purbando di agregá mas produktonan ku ta pa mucha, pasobra ya nan ta na kas. Tin di nan ta haya tin biaha nan pan of algo di come na school, anto si bo no tin school, school ta cera, nos tin un pensa cu ok nan ta na cas, anto con nos por zorg pa nan ta nan ta haya nan cuminda si tur dia. Actualmente nos ta druk bezig pa material di school, tas, agenda, rekenmachine, so tur klas ta probe tin su su lista di preferencia kico nan mester, nan utilidadnan cu nan tin mester, Pero awor aki ta e tasnan, e uniformnan. Dus sigur si un hende tin gana di nan ta bisa hasi un bon obra di karidat, pasa fundashon, nos por duna bo mas informashon. Bo por yama nos tambe na 588 002. Tuma kontakt ku nos, un di mi koleganan sigur por kontestá bo i duna bo tur informashon nesesario. Nos tin manera un budget nos tin prepará, esei nos a ofresé tambe na diferente organisashonnan ku nan kon a nan kier a yuda un mucha, si bo ta opta pa paga su skolgeld, si bo a opta pa uniform òf pa utilidatnan di skol òf un kombinashon. Mas resiente esun ku ta mas updated ta riba nos Facebook, nos Instagram, tambe nos tin nos website unda ku por bishitá i hasi pregunta y busca mas informacion di FDNC. Esei tabata tur pa nos noticianan local y nos ta continua cu nos seccion di noticia educativo titula Preocupacion pa uso excesivo di tecnologia na scol ta keto bay un Preokupashon. John Otley, direktor general di un kadena di skolnan den East en North Yorkshire, ta atvertí ku sistema edukativo ta keda demasiado digitalisá. Segun e, no tin pruebanan kla ku aparato digital ta mas efikas ku métodonan tradishonal di lès. Un reporte resiente di Newfield Foundation ta mustra preokupashon tokante falta di evaluashon i kontrol riba e empresanan ku ta ofresé plataforma edukativo. Tambe ta pone enfoke riba riesgo di data personal di mucha i e falta di guia pa skolnan. E p'esei skolnan manera Rosette School na Harrogate ta implementá iPads eksitosamente. Utley ta insistí ku enseñansa mas balioso Ta tuma lugar entre un adulto y un mucha y no solamente via pantaya. Ese contacto personal. Segun Departamento di Educacion di Reino Uni, e gobierno ta sigui inverti den AI y tecnologia pa yuda enseñansa, pero e uso di educational tech mester ta balancia y no reemplasa pa lesnan tradicional. Bien, dan por último, mi quiero compartir una noticia pasobra awe. Imagina bo, awe bo tata sa ku ta Dia Internacional di Mango. Esei ta e rei di e frutanan tropical. tropical. Ay bisa Desi pone mi mango song pa mi please. Mangos, mango. Asina mes ku nos músika di mango nos ta bai konta bo un tiki tokante e rei di frutanan tropikal. Awe nos ta selebrá Dia Internashonal di Mango. Mi mes no tabata sa ku tabatin un Dia Internashonal di Mango, pero esei ta awe. I nos ta tuma e oportunidat aki pa papia ku bo di un di e frutanan mas stimá i nutritivo di nos region. Konosí komo e rei di frutanan tropikal, mango ta un fuente riko di vitamina C, vitamina A, fibra i antioksidantenan ku ta yuda fortalesé nos inmunidat i mantené nos kurpa saludabel. Mango no ta solamente dushi, pero e tin tambe hopi benefisio pa salud. E por yuda den bo digestion, purifiká e kurpa i asta duna energia natural. Ademas mango tin un lugá speshal sigurmente den nos kultura, den nos kushina, for di jus, batido, asta den stobá, den salada i tambe den dessert. Mango ta wòrdu kultivá den hopi pais tropikal i den hopi kasnan rubiano tambe. Si bo tin un palo di mango, abo sa ku e ta un bendishon den den sabor, nan ta duna bon sombra tambe i den eksperensia asta Trese un union familiar durante e tempu di kosecha. Ami mes personalmente tur e dianan aki mi ta bishita mi mama, mi ta hañ'é pafó den kurá ku un hèmchi yená di mango, ta kòrta nan, pela nan i nos ta sinta kome i kombersá. Entonces imaginá bo ku un simpel fruta por trese un union familiar i tambe rekuerdonan bunita huntu ku bo famia. I p'esei mes awe laga nos apresiá e regalo natural ku mango ta. I si bo por, come un awe, no? Celebra algo saludabel, local y natural. Mango, pita and turpentine, save room all for me. Imagina mi producer ta gewoon um, hari mi cantica di mango. Ay, oyente, na hopi hopi danki para compartir con nos awe. Corda cu CMB ta esun ku ta keda trese pa bo bo Florin Card Efectivo ku ta bo karchi di efectivo di kompras lokal. Kòrda tambe ku Cuts and Curve ta habri te ku dies or di anochi ku pakete pa tur kartera, variashon di mashin, lèsnan di grupo motivante. I kòrda tambe pa pasa einan na New India Assurance pa bo seguro di kas, bo seguro di outo, manera nos a tende nan tin varios otro seguronan i paketenan pa asina bo tambe por pasa serka nan i kambia Of update tur loke ta bo seguronan pa bo mental health, pa bo mental peace. Un kompania pa tur dia i tur situashon. Masha masha danki pa kompañá nos awe un bes mas na 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompañá mi un bes mas mañan mèrdia, diesdos ora en punto, aki mes na Kanal 90, tambe cable kanal 432, live stream ariba YouTube page. Ariba Facebook y follow nos ariba Insta. Cu desde trae control y producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat. New India. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bel! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.